Nga, subukan nga natin kung meron talaga. Sige, sige. Kaya. Andyan naman. Andyan si RR. Uy, ayan na R. Baka marami naman. Ayan R, ayan R. May pumuputi. Uy, malaki yun ah. Pumuti. Ayan na, meron nga raw. Yan o. Yun o. Yun o. Uy, Dalawa. malaki. Dalawa. Yun. Kulay. Yerte. Kabila, wala na. Dalawa lang talaga. Dalawa lang talaga. Ha? Ano bigas? Yun o. Malaki-laki na rin yan. Ang piraso mga amigo. Meron na rin dito.